Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan kan crusade ah Philippi cauk ah kan i ṭhum i voi thumnak ah thawngṭha kan i hrawm dingmi hi Philippi dal hnihnak caang khat in caang 11 tiang Khrih lungput ti kha si lai i Philippi cakuat hi kan chim cang bangin thonginn chungin kuatmi asinain lawmhnak in a khatmi cauk si caah lawmhnak cauk ti tiangin an ti ti kha ka chim cang i Khrih lungput ti kha si lai caah a Bible ca ka rel ti lem lai lo i caang khat caang khat in ka chim ko lai caah khan i lawm lawmhnak cauk tiah an ti i i lawm kho dingin i nuam kho dingin nunnak hi nuam tein hmang kho ding cun pakhatnak ah zeidah a hau ti ahcun lungput a dik a hau. Hmuhning a hmaan a hau i thil hi a cuai thlai zia kan thiam ahcun harnak kan timi lak zongin a hmuh zia kan thiam i kan zohnak mit kan lungput kha a dik a si ahcun minung kan i lawmh ding le lawmh lo ding kan i nuamh ning le nuamh lo ding hi sifah le rumnak lawng zong nih hin a tlai thlu dih lo i atu ka chim bantukin lungput le hmuhning le thil hmuhning hi a thiam thiam ahcun harnak tuar khawh tuar khawh lo kan timi zong hi a hmuhning le a tuarnak lungthin kha biapi taktak mi si. Cucaah cun zei ruangah dah Paul nih Filipi ca a kuat hna tikah thonginn chungah caan a hmang i har ngai in hrem a tuar ko bu ah zei ruangah dah lawmhnak lungthin cu a neih lengmang khawh tiah cun a lungput te kha Khrih lungput a si. Khrih nih a hmuhning kha a hmuh thiam caah cu lawmhnak an neih khawh ve nak hnga Filipi khuami hna cu zumtu dihlak hi cu lungput te cu nei dingin an kan duhpiak i thlarau nih a fianter caah Khrih lungput timi te kha nan lungput cu Khrih nih rak ngeihmi lungput siseh timi te kha van chimnak si. Caang khatnak ka rel colh lai. Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? A ti. Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Hi a biapi ngaingai. Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw ti a timi te hi a biapi taktak mi cu atu ka chimmi harnak kan ton caan ah siseh zeizong vialte kan ton cuahmah mi lak chung zongin ṭhawng ngai le lunglawm ngai in thazaang tei khawhnak nei ding cun ṭhawntertu kha a hau mi si. Minung sual i a tlu cangmi ah hin minung ṭhawnnak kan timi hi kan thahri ah um lo i kan thluak lawng zong a ummi si lo i hleicen thlarau lei ṭhawnnak kan timi lebang cu minung thlarau le Pathian thlarau ai pehtlaih i hawikomhnak an nei i Eden dum ah minung sual i a tluk hlan ah Minung chungah Pathian kha thlarau in a nung i zanlei ni nem ah a thlarau in pawlkomhnak a neih hna i hawikomhnak an nei i minung chungah Pathian thlarau a nun caah zeizong vialte uk khawhnak mah le mah kan taksa dihlak uk khawhnak ṭhawnnak an rak neihmi zong kha minung taksa a chuakmi si loin Pathian thlarau in a rami ṭhawnnak cu a si. Le cucu minung sual i an tluk hnu ah hin biakam hlun kan ti lai maw? Jesuh Khrih vailamtai a thih hlan Pentecost ni Thiang Thlarau pek kan si hlan ah hin cu Pathian ṭhawnnak cu mikip sinah a lang kho ti lo. Mikip sinah a lang kho ti lo. Asinain Pathian nih ai tinhmi Pathian nih tuah a tinhmi ai tinhmi kha tlam a tlin khawhnak hnga ding caah cu biakam hlun ah cun mi bik kan ti lai maw minung hi thim hleice mi a neih hna. Tahchunhnak ah miphun nganpi a hringsortu ding le cu miphun chungin vulei khamhtu miphun vialte a khamhtu Jesuh a chuahnak hnga ding caah Abraham a thim. Vawleipi hi Pathian nih sual in sual ruangah ṭin a ṭawl dih lai i Sihmanhsehlaw vulei cung mi vialte a van khamtu ding, a hringsortu ding kha vulei ah nganh a duh caah Noah a thim. Cu bantukin Midian hna kut chungin ralkhamh awkah Gideon a thim. Kha bantuk khan Biakam Hlun ah cun mi zapi sinah Pathian kha a ṭhawnnak in ai langh ti lo i zeidah ai langh tawn tiah cu tu ka chimmi mi mi bik tete kha a thim hna i cu a vo bikmi a thimmi hna sinah khan Pathian thlarau nih a um hnawh hna i cu Pathian thlarau he an i pehtlaih caah a bik in thimmi hna nih khan ṭhawnnak an nei tawn. Pathian mi thangṭhat si ko seh. Sihmanhsehlaw Pathian nih a rak i tinh taktakmi cu mibik tete a rak thimmi hna kha cu ai tinh taktakmi Jesuh Khrih a kan pek hlan ah Jesuh Khrih ah ai tinhmi rian tlam a tlin khawh nakhnga a rak timlamtu le a rak ṭuan chungtu sawhsawh an si. Pathian nih ai tinh taktakmi cu a caan a phak tikah Jesuh Khrih cu a kan pek i cu Jesuh Khrih ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak hnga ding caah a kan dawntu sual kan sinak, sual hrin kan sinak, thlarau ah mithi kan sinak, Pathian mithmuh ah tho lungcang cel kan sinak vialte kha Jesuh Khrih nih a taksa in a phur i vailam ah a thihpi. Thlan ah lang ti lo dingin a phum hnuah pa lungthin i kan sual cia kha Jesuh Khrih thisen nih horha bangin a va thianter hnuah Pathian he kan i pehtlaihnak dingah a kan dawnkhamtu thil um ti loin miding lo cu miding, mifel lo cu mifel, mithianghlim lo cu mithianghlim ah Pathian nih a kan cohlan ti kan hngalh bakin sual ruangah pehtlaihnak a catmi Pathian thlarau le minung thlarau kha hmun khat ah ai fonh ṭhan tikah Pathian cu ka pa ka pa tiah a kan auhter khawh i sual ruang i kan rak thlaumi ṭhawnnak kha Jesuh Khrih he kan van i pehtlaih bak khin thlarau ṭhawnnak thar kan ngei ti kha Paul nih fiang tuk in a hngalh caah zeiti Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw kha a dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Kan ṭhawng kan timi, thazaang kan nei kan timi hi Khrih he kan i pehtlaihnak ruang i a chuakmi a si lo i kan ṭhawn sawhsawhmi thil a si ahcun thahri ruangah zaangṭhawnnak ruang men i kan ṭhawnmi a si ahcun zumlotu hna zong nih an ngeihmi ṭhawnnak si cu. Cucaah Paul nih a chimmi te cu zumtu kan ṭhawnnak taktak cu Khrih he kan i pehtlaihnak nih khan ṭhawnnak an pe hna maw? Cu Khrih he nan i pehtlaihnak in nan neihmi ṭhawnnak cu ral teinak ding caah siseh, vawlei ah Pathian sunparnak langhter khawhnak hnga ding caah siseh, ṭhawnnak taktak cu a si ti kha si. Cucu Biakam Hlun ah mibik lawng nih an rak neih khawhmi kha Velngeihnak biakam thar cun Pentecost ni a Thiang Thlarau kan pek i cu Thiang Thlarau a tingcomi vialte nih cun Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin ṭhawnnak thar, thilti khawhnak thar a neitu kan si ti kha caang khatnak te a chimmi si. A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? A ti. Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Kha Cu ṭhawnnak ka van chim khawh bak cun zeidah ti ahcun a dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw a ti. Biakam hlun ah hin Pathian hi a sual a si lo le Biakam thar ah hin vel a hong ngei deuh le a hong ṭha deuh ti si lo le Thawngṭha chimtu le cawnpiaktu zong nih khan i palh sual tawnmi cu Biakam hlun Pathian khi thin tawi deuh. Biakam thar Pathian hi a thin hong sau deuh phun khin kan lawhter dawn caan a um. Pathian cu a lungput ah hin ai thleng bal lomi Pathian si ti kan theih awk si. Biakam hlun ah a thin a sau i biakam thar zong ah a thin a sau. Nihin ah thin tawi, thaizing ah thin sau, biakam hlun ah thin tawi, biakam thar ah thin sau Pathian a si lo ti kha pakhat ah kan van ruah dingmi si. Sihmanhsehlaw biakam hlun tu ah cun zei ruangah dah Pathian dawtnak nih hin minung hi an hna a rak ngamter khawh lo ti tu kha a ruang um bia a si. Zei ruangah dah biakam hlun ah hin Pathian nih minung hi a daw hna lo sila a dawt tuk hna. Israel mi hi rel cawk lo an tlu. Kan fian khawhnak hnga ding caah biaceihtu khi rel hmanh u. Israel mi hna ramcar i Pathian nawl an va buar cu um rih seh. Joshua nih ral teinak a hmuhpi hna i Kanaan ram chung an va um bak ah khan voi tam tuk bak hi Israel mi an tlu. Tluk ti hmanh ah khin zei tluk si lo cu milem biak bak ah sal ah an tlu. Tahchunhnak ah biaceihtu kan timi vialte khi ah Barak chan ah an tlu ti an tlu Barak nih khap hna ti bantuk an tlu Deborah te nih khap hna ti bantuk an van tlu ṭhan kha Gideon Pathian nih a khap a hmang khap ṭhan hna ti bantuk an van tlu ṭhan Samson hmang in khap hna an tlu ṭhan Kaleb ti bantuk khan rel cawk lo an tlu ko. Pathian hi biakam hlun ah a thin a tawi deuh zong a si lo Israel mi a daw hna lo zong a si lo minung cungah dawtnak a neihmi a tlawm deuh zong a si lo. Sinain zei ruangah dah biakam hlun zumtu hna nih khan cu Pathian dawtnak nih cun hnangamnak taktak kha a pek tawn hna lo ti ahcun nawlbia an zulh khawh caan ah Pathian thlarau nih umpi hna i ṭhawnnak in an chungah umpi hna. Sihmanhsehlaw Pathian an van tluk tak caan ah khan Pathian thlarau nih a chuahtak tawn hna i Samson a chuahtak ai ngaihchih a rak lut ṭhan. Saul zong a chuahtak cu bantukin biakam hlun i Pathian ai langh ning le a rian ṭuan ning tu kha minung he an i pehtlaih ning tu kha voikhat an chungah a um i zungzal um lo khan Pathian nawlbia an buar caan ah a chuahtak ṭhan hna caah hnangamnak tling an nei kho lo. Nawlbia an zulh khawh le Pathian duhnak an zulh khawh caan paoh ah an hna ngam. An zulh khawh lo caan paoh ah Pathian thlarau nih a chuahtak hna i an ṭih ṭhan. Cucaah cun a thianghlim lomi sin i Pathian kha ai langh lebang ahcun Moses sin i ai langh lebang ahcun ṭek ban ṭek in khuadawm in khuari in ai langh tikah Israel mi hna man nih an rak ṭih tuk i Moses kha na Pathian nih kan sinah bia chim ti hlah seh ti tiang an rak ti phahnak si. Sihmanhsehlaw tu kan chimmi te hi a dawtnak nih khan nan hna ngamter hna maw timi te Paul nih a chimmi cu vailamtahnak cung atu ka chimmi pa lungthin i misual kan sinak vialte kha Jesuh nih a taksa bak nai hrawm i vailam i a thihpi hnu ah cun Pathian he kan i pehtlaih khawhnak ding a kan dawntu vialte kha a rawk dih cang i thimmi bibik si ti loin cu thawngṭha a zumi a cohlang i a theimi sin paoh ah Pathian cu thlarau in kan chungah a hong nung i voikhat kan chung i a hong nun bak khin zungzal a um cang i zeitik hmanh ah kan chuahtak ti lai lo caah cu nih cun Pathian dawtnak cu tlamtling tein a cotu kan si cang caah cu nih cun nan hna an ngamter hna maw? Cu nih cun lawmhnak an pe hna maw? Mah cu lawmhnak cu nan co ahcun a leng i kan luat caan kan i lawmh bantuk te hin thong kan tlak caan ah zeimaw caan ah harnak kan ton caan ah kan taksa ngaihchia hmanh selaw kan chunglei lawmhnak cu a rawk kho ti lo ti kha Paul nih a chim tawnmi si. A sunglawi taktak mi si mai hi. A dawtnak nih khan nan hna ngamter hna maw? A ti. Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Cu dawtnak lungthin, cu ṭhawnnak lung, lungthin cu khoikan a rami dah a si tiah cun tu ka chimmi Khrih chungin a ummi a si caah cu Jesuh Khrih chungah a nung i cu Khrih thlarau he hawikomhnak a ngeimi hna cu a ti. Kan al kha Baibal ah hin a dawtnak nih khan nan hnan ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan nei maw? tiah a ti. Falam Baibal ah khin biahalnak te kha tuah lo i Falam Baibal ah kha cun a dawtnak chungah nan um i thlarau he hawikomhnak nan nei tiah a ṭial. Khrih chungah nan um i thlarau he hawikomhnak nan ngei maw ti si lo nan ngei ti a ti. Chim duhmi te zei a si tiah cun cu thlarau chungah kan um i Khrih chungah kan um ahcun kha kan biapi kan tlangtar kha Khrih lungput a si caah cu kan va umnak Khrih i a lungput in thlarau he hawikomhnak kan nei ahcun pakhat le pakhat kha nan zawn nan i ruat in pakhat le pakhat kha nan i zaangfah hrimhrim awk a si. Cucu Khrih nih a ngeihmi lungput a si cu a ti. Amah belte Khrih lungput nei kho ding cun pakhatnak amah Khrih chungah um hmasa hau. Umnak a rak biapitnak kong hi mu voi tampi ka chim cang i. Kawlram i kan um ko ahcun Kawlram lungput put lo awk a ṭha lo. Atu kan ram a ṭhat lo tuk tikah hin uknak a ṭha lomi Kawlram i a ummi minung paohpaoh cu zeiti hmanh in lungput hi a ṭha kho ti lo. Zeiruangah kan umnak ram lungput kha kan i theih hlan khin kan rak cawn cang cu. Chim ding tampi lakah pakhat te ka van chim ta lai. Kan nih Kawlram lungput cu mi pakhat nawl neihnak, pakhat nih ana vialte lak nawl neih, cu nawl neimi hna cu tanglei cungah khan dawtnak lungthin taktak nei loin ana bakin uk si caah tanglei a ummi hna nih cunglei minung kha cakei ṭih bakin ṭih. Dawt si lo, ṭih si cu. Cucu kan ram i uk ding hruai ning a si caah khan Kawlram ah kan um caah a lulu in kan i thei lo karlak hin cu Kawlram uknak a ṭha lo tukmi cu biaknak zong nih hin kan van i lak chih i a hleice in founder system hruainak la bang ahcun founder hna cungcem founder hna nih nawl nei a kuttang i rian ṭuanmi hna nih khan kan founder kha va dawt si lo khin a ṭih i ṭih sawhsawh. Ralkap bawi ṭih bantuk khin kuttang mi nih a ṭih i va ṭih. Amah mit hmu paoh a fel i tim. Amah nih kan hmu lo paoh a si le dawtnak lungthin nei lo cang ahcun a duh lomi zong va tuah ko. Cucun kha bantuk cungcem nih a cung bik nih a lu bik nih nawl a neih cang tikah zeiti ṭhan rih? District kan van ṭhen, amah le kan van i ṭhenmi cung zongah khan a lu kan timi hna nih khan hruaitu lungput si ti loin uktu lungput kan neih cang tikah kan kuttang mi hna cungah khan dawtnak le zaangfahnak le zawnruahnak nei loin ana bakin i uk i ukmi paoh nih uktu kha dawt si ti loin a ṭih bakin i ṭih kha kan i theih lo karlak ah khin ka rak i cawn ni ka chim lengmang i min hin phun dang an ruah tawn i ka chim lengmang i Bible zong a um lomi Khrihfabu kan i hruainak i ka uar lo cemmi biafang cu senior pastor ti si. Hihi Pathian thawngin khual ka tlawnnak le ka phaknak ram ah khin Laimi senior pastor kan i timi bantuk pastor khi an neih ve ka thei bak lo. Kanmah Kawlram lawnglawng ah hin Lairam lawnglawng ah hin senior pastor ti ka theihmi si. Le senior pastor timi cu ka van chim duhmi te cu zei si ti ahcun a senior pastor kha ka rem lo si lo cu. Senior pastor timi zong cu hika kan van chimmi kan umnak Kawlram uknak kha Khrihfabu hruainak lungthin zong ah a hong lut cang i kan i theih hlan ah khan rak i lak cang i senior pastor kan van ti bak kan zeidah si cang cu senior cu Khrihfabu pakhat ah pastor pasarih an um ahcun senior pastor pakhat kan thim i cu senior pastor cu nawl neitu bik ah kan hei chiah i amah zong nih nawl ka nei bik tiah ai ruah cang caah zeitin um cang a kuttang minung vialte kha hruai si ti loin a uk bakin a uk duh cang. Ana neina kan hman cang i zei an ti tiah cun Khrihfabu nih motor van cawk le senior pastor nih mawng sala amah nawl loin zeihmanh tuah si hlah seh ti phun khan nawl neihnak vialte kha senior pastor si phun kan van ruah tikah a kuttang pa nih khan zei si dah an duh tuk ve cang. Zei tikah dah senior pastor ka si khawh ve lai ti bak kha. Cucaah senior pastor i cuh ruang i Khrihfabu a kuaimi zong hi tam tuk an theih hna. Cucu Khrih lungput a si hrimhrim lo. Ka van chim duh cemmi cu kan umnak Kawlram nih an neihmi lungput kha Kawlram i kan um caah a lulu in kan i cawn cang cu. Australia kan um ahcun Australia cozah nih a lungput kha duhsah tein kan lungput si ve ko cang. Europe ram ah kan um ahcun Europe ram lungput kha a lulun kan lungput si ve ko cang. Kawlram ah cun Rengkun hrawng labang i motor van i cit labang ah cun lam an van in cu i pit pit an van tum i lam pakhat nih van kham he ti an van i hro. A hna hei cheh khawh tuk ning hi khuaruahhar si. Kha kha Kawlram ah cun zoh dawh lo zong ah kan ruat lem lo, a phung ah kan ruah ko cu. Asinain Europe te hna ahcun nan theih dih ko te kanmah nan theih deuh. Europe ka kal lio ah voi khat cu motor kan motor in kan kal i kan hawipa nih cun a mong i a fanu te hi kum li hrawng hrang minung te khi si. Cucu anmah kalnak ding lam kan van kalnak ding zawn ah khan pakhat nih khan motor nih amah lam lo khan a van kan lonh sual i ai rianran tuk ma si hnga zeidah ma kha thin a van phang pah i kan hawipa nih khan pit pit tiah pit kha a tum. Ziah na kal lo na na kal ti si ve lai cu a hei tum i cu te cu a fanu te nih a duh lo. Kumli kumli minung nih cun ka pa zei ruangah dah mah kha hawn na pek ti si. Hawn pek phung si lo a ti. Le kan hawipa zong nih a duh ve lo le a fanu te cu nu te keimah ka palh lo te. Mah hi keimah lam si le ka ka kal dingmi kha pei amah nih ka lei hin a van ka kal kanh cu amah pei a rawng cu ti. A timi cu a rawng zongah kha bantuk kha hawn pek phung si lo ti. Zia a ti le amah kha pei sual ko cu a sual le sual ko seh ca nangmah nih hawn na pek ve ro kha nangmah hi na sual ve ti. Kha tong hmanh u umnak a biapit zia cu. Kawlram ah cun ke i motor lam kan van phiat i motor van ra hai gau men te chin la ti bak si cu mu. Europe ram te hna Australia lam te hna nan thei dih ko. Minung nih lam kan van tan bak ahcun motor bak in kan dir pek ko cu. Kha bantuk zia kha khoika na a hong chuah ti ahcun kan umnak ram khan a chuakmi ziaza a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Khrih chung i a ummi hna nih cun kan umnak kha Khrih a va si cang caah Khrih nih a ngeihmi lungput le ziaza vialte kha nifatin te nan nun nan ziaza a si awk a si ti kha Filipi dal hnihnak ah fak piin a kan cawnpiakmi si. Cu bantuk lungthin neih cang hnu ah cun a ti a buai ti lo cu atu ka chimmi kha ka pe rih lai. Kan fial duhmi hna cu hihi a si. Lungthin ah i khat u. Pakhat le pakhat i daw u. Lungrual tein um u law kai lawmhnak hi tlinter u. Kan fial duhmi hna cu mah hi a si zeiti? Lungthin ah i khat u. Ka chim lengmang. Zeitindah lungthin ah cun kan i khah khawh lai? Pengtlang ai dang, awcawi ai dang, lungput ai dang, nu le va hmanh zingzan tappi lung lungthu kong hmanh ah khan lung ai khat kho lo. Fa le kong i kan lungput ai khat kho ti lo. Pengtlang pakhat le pakhat hmanh Thlantlang peng cio cio hmanh ah Khuahring tlang, Vanzang tlang ti bantuk Zahnak tlang mah le tlang ning cio in kan capo chim duh hoih le kan lungput ai khat ti lo. Zophei a va um rih ka chim duhmi cu. Cu bantuk i ai dang lulh ciomi, hmuhning ai khat lo ciomi kha lungthin ah i khat u ti hi ca a har taktak mi lungput si. Asinain cu bantuk lungthin ah ai khat kho bak lomi cu zeitindah kan i khah khawh lai ti ahcun zei pengtlang khoikan a rami kan si hmanh ah Khrih lungput cio kha kan neih ahcun Khrih lungput cio te kha kan lungput a si ahcun pengtlang miphun duhning ai khat ti lomi vialte kha Khrih lungput kha kan lungput a si cio ahcun ai khat cang lai ti. Hallelujah. A si ahcun Paul nih atu chimmi te kha zeidah si? Filipi cakuat ah hin thil ṭha a ci pengmi le an kan forh pengmi cu thawngṭha karhzaiternak le Khrih ca i i pumpeknak kha thil ṭha tiah a ruah cemmi a si caah cu Khrih lungput kan neih ahcun Jesuh Khrih cu mi vialte nih khamh an conak hnga ding caah van sunparnak kaltak in thi kho lo Pathian kha thi kho minung ai cang in vailamtah thihnak tiang kha ai thim i cu lungput bantuk cun pengtlang ai khat lomi holh phun ai khat lomi vialte nih hin mi vialte nih khamnak an hmuh khawhnak hnga ding caah cu lungput cu kan neih i kan i pumpek cio ahcun Khrih ah lungthin hi pakhat neih khawh si ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Ṭha tuk. Lungthin ah i khat u timi te kha a lei chen ka chim lengmang i hika lei ah Baptist te kan ti, CJCA kan ti, COTRA kan ti, AZA kan ti. Ram thumnak ah nan phak tikah cu bantukin pengtlang ai danmi lawng si ti loin hika lei Khrihfabu denomination ai khat lo ngaimi kha ramdang ram thumnak nan phak tikah bu khat ah nan hong um cang. Nan rak tuah tawn ning cio kha a hmaan bik kan ruah sual ahcun a hleicen ram thumnak ah ummi Khrihfabu hi i lungrual a har taktak cang lai. Zei ruangah denomination ai khat ti hna lo cu. Laitlang kan rak ti ding ti hi kan uar ngai caw kan rak ti ding timi te hi kan ti ning cu zei ngai ngai a si zong cu kan thei lo nain kan ti ding ti kan uar ngai le. Voikhat cu Laitlang ah crusade kan tuah le biahalnak ka tuah le kan chat chairman pa kha chairman pa nang teh na zumh ning hi zei bantuk te him he thlarau dirhmun zumhnak ah hin na zumh ning na dirhmun te si tiah ka hal le a sia peng kei ka zumh ning cu aw kan Khrihfabu nih an zumh ning te hi ka zumh ning cu si ko ti nan Khrihfabu nih an zumh ning te cu a zei te cu hme van si le ka ti le chim ding thei lo le aw keimah ka zumh ning tein Khrihfabu nih an zumh ko ti a chim awk cu thei lo le ka hal len zong ah cun na zumh ning cu ka ti le kan Khrihfabu zumh ning ka zumh ning si ti Khrihfabu zumh ning te te keimah zumh ning te si ko ti le chim ding hua thei lo ti ka thei la ka ti le ka hal duh ti lo le zarh khat chung kan van cawng le Efesa cakuat kan cawng le kan van cawng kan van cawng le ai lungmui tuk le a donghnak ah sia peng ti le hawi ti le tutan i na kan cawnpiak mi vialte a hlan i ka rak zumh ning te bak kha si ti kan zumh ning kan ti ning ti hi kan uar ngai le Baptist kan ti ning ti le Baptist ti ning cu si zei dah si tiah van hal taktak seh law a chung muru zei kan thei hlei lo cu khuang kan tum lo kan lam lo hei ti so so khi meeting kan i hruai ning si ṭal hna khi dawh Baptist ti ning kan ruah ko cu cucaah hmu ning le ti ning le duh ning ai khat lo tuk mi kha zeitindah kan i khah khawh lai ti ahcun Khrih lungput kan neih ahcun kan i khat kho lai te Pathian min thangṭhat siseh. Kha pathumnak cang thumnak pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Pakhat le pakhat i entainak lungthin le mah pumpak thangṭhat kawl duhnak kha nan lungthin ah umter hlah u. Cucu nan va umnak Khrih chung i kan um caah nan va umnak Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha a si hrimhrim lo tiah a timi a si. Laimi cu a luphurtu si kan duh tuk le kan tuah lomi kan ka tuah ti a hmang cem hi Laimi kan si kho men. Miphun dang tam kan va theih lo ruangah si men lai. A tuahtu va si, a luphurtu va si, hlawhtlinnak va hmuh tikah keimah thawng in a si ti hi kan uar tuk hi a poi taktak. Laimi kan tuanbia hi tluk i a um rihmi ah hin dahawh atu ah hin kan tuanbia hman ṭial awk ṭhat ti lo cu. Kan fian khawhnak hnga kha van chim la. Lai miphun vialte USA ah le ram thumnak khi vialte kan phak khawhmi khi CNF pawl nih kanmah kanmah thawng in sin ti. Kanmah CNF um hlah sala Laimi hi vialte hi ramdang nan phan la lo ti phun khin he tiah bia voi tam tuk an chim ka theih. Oh, CNF ruangah pe kan rak phak hi van ti kan van ti ti ma khen a si hlei lo. Pastor pawl nih zei an ti kanmah thawng in sin ti ve hoi. Kuami Laimi an lakmi vialte le ramdang kalmi kha pastor pawl nih kanmah nih rak tawlrel hlah seh law cuti kha ti an ti le CNF ruangah ti pakhat an ti lo kanmah ruangah ti hoi ko. Laitlang lei ah kan va kai le thlarau lei i thlacam pawl thlacam bu pawl nih Laimi hi vialte ramdang kan phak khawhnak hi luatnak jubilee thlarau lung kan phun le thla kan cam ca si an ti hoi le Laimi ramdang i kan phak man i kanmah ruangah a titu hi kan tam tuk le aho ruang cem kan thei kho ti lo le Pathian ruangah ti a hngalmi kan tlawm te lai. Cu ruangah cun zei a ti Khrih lungput cu pakhat le pakhat i entainak lungthin te hna mah pumpak thangṭhat kawl duh tuknak lungthin te hna kha nan lakah hin umter hlah u. Cucu mi a hrawk cemtu lungput Khrih lungput a si lomi a si cu tiah Paul nih fak lak in a chimmi hi a si. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vai ruat hlah u. Hrilhfiah hau zong si lo hum tuk pawl sa fiang tuk le kha Entainak lungthin pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vai ruat hlah u. Voikhat cu a ram chim zong a ṭha lo le Crusade tuah kan va kalnak ah bia kan i ruah hna i Crusade kan va tuahnak Khrihfabu nih khan a sia peng na hong kan tlawng kho le kan Khrihfabu bak ah thawngṭha hong kan chim kho le kan i lawm tuk ti le oh kei zong kai lawm tuk ve ka hei ti le bia cu kan vai ruah le a chim ṭhan mi cu zei dah si ti ahcun a ngaingai ti ahcun khi ka Khrihfabu kan rak kuainak zong hi aw ti Khrihfabu kan rak kuai hlan ah hin ti nanmah bantuk thawngṭha chimtu hi crusade sawm usih tiah agenda a kan rak tun i atu kan chuahtakmi Khrihfabu nih khin an duh bak lo i amah chim ning ten mu piangthar si ṭa le nanmah bantuk evangelist ṭa bi kalmi sawm an duh lo le hruainak lei a thiammi admin lei a thiammi ti bantuk piangthar lo pawl lawng kha Kawlram ta kha ca lengmang an duh caah a si ti lo kan ti le ti. Cucaah cun piangthar deuh ti bantuk mah ah Pathian mi hman deuh kan van timi meeting a zandai sawm ding kan van ti zongah hin an kan kuat le anmah salo rualchan le unau deuh lung te khan i cah le kan duh ti lo le Khrihfabu kan kuainak si ko ti. Mak ngai te lai mui Khrihfabu kuainak a ruang hi. Ka chim duh cu zei dah si kha cu bantuk hlawknak va hmuhnak ding zongah mah pumpak hlawknak mah unau hlawk deuhnak ti bantuk lawk ruah kha a ṭha lo taktakmi lungthin si ti. Cunak cun Khrihfabu kan daw ti miphun kan dawt ahcun Khrihfabu ca ahodah ṭha cem? Miphun ca ahodah ṭha cem? Pathian sunparnak ding aho nih a langhter lai ti tu kha pakhatnak ah ruat cio u law cu bantuk piahtana le buainak zong cu um lo te hin nan lakah Pathian sunparnak a lang ko lai ti kha toidornak lungthin tu kha ngei cio u. Toidor timi te a ṭha ngai i tangdor tiah khan ti. Kan i Thantlang peng le tangdor kan ti. Toi ti cu tang tinak si ko i tangdor timi te cu a ṭha tukmi cu zei dah si ti cun ruah sur in ni a lin i thingkung a um i thingkung tangah kan i dor kan ti ahcun kanmah kha a cungah um kan i tim lo cu tangdor timi cu kha a tang a kan hup pheng khotu cang te khan kan vai dor cu. Tangdor timi holh a ṭhat ning cu Mizo nih thuhnuai rolh an timi ka duh ngaimi te cu in ngaitlawm thuhnuai rolh an ti le thuhnuai rolh ti cu mah bia mah ni thu kan timi anmah bia kha midang thuhnuai ah va rolh ti khi si. Mi mi biatang ah mu meeting nan kai tikah bia nan khan tik khua nan khan tik zongah ka fim cem te ruat hlah u kha. Cucaah cun mi tang te ah i dor u ti sullam cu a cung cem si tim hlah u law mi tang te hin vai dor zungzal u law cucu Khrih lungput a si i cu tu nih cun kha cawisannak an hmuhter te hna lai i thangṭhatnak nan co te lai ti Pathian min thangṭhat si ko seh. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vai ruat hlah u. Cun midang duh ning kha hmuh thiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nangmah duhnak lawng hi pakhatnak na chiah peng i ṭha bik na ruah peng ahcun zeitik hmanh ah mi he kan i kom kho lai lo. Zeitik hmanh ah mi he kan i rem kho lai lo. A ngaingai ti ahcun minung kan lungput kan um ning zong nih hin mi zei bantuk khi dah komh kan duh i mi zei bantuk he um ṭi khi dah nuam kan ti bik ti ahcun kan duhnak a kan zul huamtu. Nu pawl lebang nih hin pa an duh cemmi hna cu an duhnak a zul huam pengtu khin si ko. Cucu minung lungthin si. Le cucaah ka chim duhmi cu Paul John a chimmi te cu zeiti ti ahcun toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeiti hmai ruat hlah u. Cun a ti, midang duhning kha hmuh thiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh. Kha. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput tu kha siseh. Midang duhnak tu kha kawl zia thiam ve u law nanmah duhnak lawng kha hmaisuanter peng hlah u. Cucu zumtu nun nan umnak Jesuh Khrih a lungput le a ziaza a si lo e. Cu bantuk lungput a neimi nih cun lawmhnak hnangamnak an nei zungzal ti. Nan lungput ning ca ho lungput na va umnak Khrih lungput siseh asiahcun Khrih lungput cu zeidah si a tangah ka rel thluahmah lai. Nan lungput cu Khrih nih rak ngeihmi lungput kha siseh cucu hihi a si. Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si kha cu awkah a ruat lo. Kha Pathian Nan va umnak Khrih lungput cu zei lungput? Toidornak lungthin kha a nei i Pathian sinak tlamtling tein a nei nain cu a neihnak Pathian sinak cu hramhram in ana in hman ai tim bal lo. Sa chairman sinak hi ana rumro hmannak ding si lo cu hruaitu sinak hman ding. Sa secretary sinak hi nawl neihnak si lo cu sa ca rian ṭuantu kan si. Cu bantukin mah sinak kha ana piahnak ah hmang hlah u. Evangelist pakhat ka sinak hi ana piahnak i hman ka duh ahcun a kan sawmtu Khrihfabu chungah piah khawh tuk a si ve. Mah le neihmi tawk te. Amah belte cu bantuk cu Khrih lungput a si lo a ti. Amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih. Sal sinak tu kha ai lak, minung bantuk ah a cang i minung mui na lang. Tuak hmanh u. Sertu Pathian kha sermi ah ai cang. Khuaruahhar si. A sannak hmun tu in a niamnak ah a ra i sermi Pathian sertu Pathian kha sermi ah ai cang i thi kho lo Pathian nih vailamtah cung thihnak tiang kha ai thim. Cucu nan umnak Khrih a lungput a si. Cucu nan lungput si ve seh. Mi toi ai dor i nawlngaihnak lam kha thih tiang in a zul. Vailam cung thihnak kha. Hi ruangah hin cunglei a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lak i min cungnung bik kha a pek. Cucaah Jesuh min upatnak caah cun vancung i a ummi vialte nih si hna seh, vulei i ummi vialte nih si hna seh, vulei tang i a ummi vialte nih si hna seh, an khuk an i bil lai i Pathian kan Pa sunparnak caah lei vialte nih Jesuh cu Bawipa a si an ti lai. Ṭha tuk. Cu vialte sunparnak cu a hlawt i sertu kha sermi ah, thi kho lo kha thi khomi ah, mi tang ai dor i vailam cung thihnak tiang kha ai thim caah atu cu thihnak tei in a tho ṭhan i min vialte lakah min cungnung bik Pathian nih a pek i khup vialte hi an i bil lai i lei vialte nih Jesuh cu bawi a si tiah an thangṭhat lai. Cu bantuk tein kha mi toi ai dor u law mah pumtak pumpak thangṭhatnak kawl hlah u law midang duhnak kha hngalthiam u law cu ti te cun vulei ah nan nun ah cun Khrih a cawisangtu Pathian zong nih hin an cawisan ko hna lai i thangchiatnak le soiselnak le harnak nan inmi nih hin nan nun a rawk lai lo i harnak lak zongah lunglawm tein caan nan hmang kho lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Nihin ah thawngṭha i hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah zeitik hmanh ah a dong bal lomi pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le zaangfahnak, Thiang Thlarau umpi lamhruai cawnpiaknak cu tlam a tlingmi kan Bawipa Jesuh Khrih Thlarau pum in kan ton ṭhan hlan tiang kan dihlak cungah zungzal hmun camcin ko seh.